Hi, Lena, baby. It's your friend. Mi just a call yuh fi see how yuh doing. And mi waan tell yuh bout one. Oh my God. Mi did get invited a Yvette party, right? She a turn one big age, right? And she invite mi. She have a likkle party and she send out invitation. Mi get a invitation inna mi mailbox. Mi seh, "Holy, oh my gosh, this is a big thing." Anyway, so, yuh know seh mi did go a New York a di bus trip. Mi tell yuh bout dat already. So mi pick up some likkle pants, yuh know, some nice jeans pants, some very nice pants, apple bottom, right? So mi put on mi apple bottom pants, right? Mi mek sure now seh since mi save 2 years now, mi nuh wear mi pants dem too close, yuh know, 'cause mi nuh waan show up mi shape. Mi know mi very shapey. Mi have a likkle bottom, mi very shapey, and, yuh know, I look very good inna my pants, right? So mi try fi get mi pants dem not too tight. So mi put on one likkle nice likkle top and a nice pants, di jeans pants. And mi put on mi likkle sandals, look very nice. Go di nail salon, get mi nail dem done, everything. And mi look very sweet, right? Very cute, 'cause I am a distinguished woman. Anyway, so mi go a party, mi go wid a couple friend from church, right? So wi deh inna di party, mi did think, mi know seh she nuh really save yet, but she come a church, right? Mi see seh she a try fi convert her life, so mi waan support her inna di most way dat mi can, right? So wi seh wi nah go push her aside and wi a go go round her fi try fi, yuh know, help her change and convert to a real Christian, right? 'Cause we are Christian ladies. So anyways, wi go a party. Mi a wear mi pants. When mi turn, when mi go inna di place, mi seh, "Whole heap a man line up round di side a di place." Di place dark. Mi seh, "Watch it. Mi nah go in deh." Mi seh, "Mi cyaan go in deh. My Jesus won't let mi go in deh. Mi cyaan listen to certain musics. Yuh know, mi nuh listen to certain musics again." 'Cause, yuh know, mi did come from a dancehall, yuh know. Mi was a very big dancehall girl. Mi get crowned dancehall queen inna mi town. So mi know what dance look like. Mi see di man dem just line up round di side, have drink inna dem hand and a move so and a swag weh and a swag deh. Mi seh, "My God, mi cyaan stay here." So mi seh, "All right, ladies, wi know seh this is not our environment, but yuh know weh wi a go do? Wi a go support Yvette, and wi a go go seh happy birthday, wi a go seh 5 minutes, and wi a go leave." So anyways, wi go a party, and wi just stand up on di side, pretty close to di door, right? And wi ask fi Yvette, yuh know, 'cause wi waan see Yvette fi see seh she see seh wi come through, yuh know? So anyway, so mi a stand up, and mi a just a wait. Mi just a wait, and then mi a pray, yuh know. Mi a seh, "Lord Jesus, forgive mi fi coming inna this environment, 'cause mi cyaan stand di dirty bad words. Yuh know, di dirty bad words in di music, mi cyaan stand dem." And I hear di music a go down, go down, go down, go down, and di bad word a cuss. Mi seh, "Oh God, mi cyaan stay inna this environment." So mi stand up on mi front. Why mi see one man stand up behind mi, and mi hear is apple bottom. Mi turn round, mi shock. Mi shock, mi turn round, mi seh, "Who? Who yuh a talk to?" Him seh, "Mi a talk to yuh, pretty apple bottom." And him draw him word in, him seh, "Apple bottom." Mi seh, "Excuse you? Yuh know who mi is? How dare yuh bright yuhself? Di blood a Jesus against yuh." Mi seh dat to him. Di man frighten, di man run. Di man turn round and run. Oh my gosh, it was di worst thing ever. Mi seh, "Why mi tek up miself and come inna this crosses place? This Sodom and Gomorrah?" Mi did so upset. So anyways, mi call Yvette and mi seh, "Yvette, what kinda dance yuh have now? Yuh come inna di church 2 months now, 2, 3 months now. A seh yuh waan change yuh life and yuh a throw a big dance and invite people from di church and send invitation a dem house. This is not good. This is not good. Yuh need fi pray and repent." And she seh, she just look pon mi, and she a wear one big frock, long frock down pon her, long black frock. Mi seh, "Wah yuh a wear?" And, yuh know, she colour colour up her hair and she just look so terrible. So mi seh, "Oh my God, we need fi pray fi yuh." Yuh know, mi nah judge yuh, 'cause mi know weh yuh come from. Mi come from di same place. But yuh need fi change yuh life. Yuh need fi convert yuhself 100% and come inna di church and trust in Him and put aside these worldly things. Yuh know? So she just a look pon mi. So mi seh, "Mi a leave. Mi a come outta dis place here. 'Cause di devil is a liar." Yuh know? So mi tek out mi bag and mi walk out, yuh know? Mi see di man dem just a turn dem head a watch wi, a walk and a hiss hiss and a call to wi, a grab wi hand. Mi turn round, mi seh, "Unu need fi repent. Come outta dis place here, yuh need fi." So dem look pon mi like mi crazy. Mi nuh care. Mi nuh care, yuh know. Mi nuh care what people think. 'Cause mi knows what my Jesus tells me to do. I do it. Yuh know, I go with my spirit. So, yuh know, mi just did waan tell yuh dat did hurt mi though. It hurt mi feelings 'cause mi did have hopes fi Yvette dat she did a change. And she just disappoint mi so. Yuh know, but mi just a go pray fi her. Mi nah go stop. Mi nah go let di devil lie. Yuh know, so mi just a go continue fi pray because I know my God answers all my prayers. Yuh know? So I just wanted to share that with you. Lena, call mi, yuh know. Call mi when yuh reach in from work. All right, hon? Bye.